13. Какое интересное число. Считаете ли вы это счастливой цифрой? Нет, не считаю. Как здорово вы настраиваетесь перед выступлением. Но давайте... Я не боюсь. Не боитесь. Давайте все равно настроимся так, чтобы 13 вам сегодня принесла только победу, удачу и счастье. И впредь это была отныне для вас очень хорошая цифра. Хорошо так. Настроимся так, Да. да? Здравствуйте. Здравствуйте. Как вас зовут? Марина. А вы откуда, Марина? С Чекалы. Угу. Сеуда, Ажарма. Айдачи маден загон, Дацгоми ай ирон, ирон. Кутмада басайон, Далафандаги корон, корон. Юнак мамин чибайзада едаду, Цартхалабал автауй фардук. Alle sommer min табуй маот Боней бомана балжыны карон Фалда коми тулфей ачизару дагас канай Юнак бони тухай астудан зумагай даума Фалда коми тулфей ачизар водагас канай Юнак бони тухай астудан зумагай даума Спасибо большое, Марина. Спасибо. Дай воды мана хеди горонки сга. Ну и сама с ней разговариваю. Евнак мамин чибайзада едаду. На? О, зречь зарбера варду. Мазардадин зовут самой Рамула Дикора Размар.